Isiqhelo saseBhayi ngeli xesha lonyaka sisithonga nobhiyozo olubaselwandle. Kodwa kulonyaka izinto zizokwenzeka ngenye indlela. Kungenwa kunyaka omtsha ngaphandle kwesithonga. Xa kubetha intsimbi ye-12 ngentseni yosuku lokuqala ku-2021, izitalato zizobe zithe nkcwe, nto leyo inyanzelekileyo ukuze kusinde impilo. Ngenye yeSisi wam ndizobe ndihlele endlini mna with the family yam. That's what I normally do kakade each year, and I think kulo nyaka most especially because we're trying to contain most virus. Kodwa akukubanga kwaphela. Zisekhona indlela ongathi uzonwabise ngazo nangona zohlukile kunezo zesiqhelo. Sinenkqubo ekuthiwa yi-New Year Eve celebration. Iqala ngo-10:30 ebusuku uyophela after 12 midnight. Sicebisa abahlali bahlale ezindlini. Ngeli xesha lonyaka amakhulukhulu abantu badla ngokungena bethontelana kumalwandle nakwiipark ezilolu hlobo. Kodwa ngenxa yemo yempilo kunganyanzeleka ukuba basabele ikhwelo likamongameli lokukhanyisa ikhandlela ukukhumbula abo basutywe kukufa bebulawa yintsholongwane ye-corona. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji eBhayi.